Spráigthe ag an Tibetan Book of the Dead, is sí an tauráin a chur in críoch leis an gearnín. Thafaid siad an tauráin go bonúsach ar dúis le uirlisí rialta, ach in ia sin thosa siad ag chur fuamina ag súla ar an bíasa. Paul McCartney a gáire, ceolar ina seint agus fiú PCORáin eile dágaid le sonrú sa chúlra. Bé seo an dara réhlóid a chur siad a bhaim agus darug papiol go homláin ina íag. Níl áráin a haspáin an méon inchine Lennon níos pársanta tímpel na bliana míle na aige tseasca sa sé